In zavaying good morning vek ule ni thar dom tak min pitu lalpa chu fakin omro se tukina thuthianglim kan ngai thla ho tur chu RORELTUTE bungruk bungsari le bungriatna ani RORELTUTE bungruk Gideona tin Israel thate chuan lalpa mitmu in thil an lo ti swale ta a ti chuan lalpan midian ho kuta kumsari a om tira tin midian ho te chu Israel ho te laka chuan an lo chak ta hle a midian ho te wang chuan Israel thate chu tlanga te puka te kula te an biru a tin heti hi ani a Israel ho ten thil an han chin ti hian midian ho te amalek ho te khochak fa te ho chu an han chawa an han beya mun an han khwara Gaza thlengin leya thil chawte chu anti chhia saka Israel roma ei tu reng an swalo beram te bong te sabeng tung te lamin an ran rual te le an puanin te nen an thoka khaw ang main tam tak an thok si china an mani le an sangho sei te chu chiar sen po an nilo ram chu ti cheturin an kal china ni chu ti chuan Israel ho te chu midian ho wang chuan an lo re thei ta hle maya tin Israel tha te chuan lalpa chu an auta a tin heti hi ani a midian hawa wanga Israel thaten lalpa an han au vele chuan lalpan Israel thaten hena chuan zol nei aron tira ani chuan an hena lalpa Israel te pathianin heti hiana ti ani ai kupta ramata ka shwai chho chewa boy ta ka shwai chhuak chewa ai kupta ho ku ta le ne chia tu cheu zong song ku ta chu ka chan chhuak chewa in ma ta an ma ni chu ka hnot chhuaka an ram chu ka pe chewa tin kein ke hi lalpa in pathian kani hi heng in omnaram nei tu amor ho pathian te hi in hlau hlek tur ani lave ka ti a nima sela ka thu sei chu in pom si lo ati ani tin lalpa vantir kau alo kala ofra khoa abi ezrit mi jowasa saso thing hnoya achua tin afapa Gideonan midian ho te mu theilo turin grep so na khura bu alo wa a tin lalpa vantir kau chu anena aron in lara anena nang mi chakhwai sen lalpa chu inhena ome atia tin Gideonan anhena o kapu lalpa kan hnena a omsi chuan engti ziange hetianga kan chunga thil alo thlen si min tha tu te khan lalpan ai kupta ramata chu min shwai chho ani lom ni tia athil ti mak tak te min shil chin te kha khoya nge ani zota tuna zong lalpan min thlau thader to a midian ho kuta min peto alom atia tin lalpa chuan ama chua ena anhena he ichak na hian kalla Israel ho hi midian ho la ka ta chandamang che katir che ani lom ni atia tin ani chuan anhena olalpa engtin nge Israel ho te hi ka han chandam te lulang ngai te manese thla zinga namre thei ber kan ni a keila hi ka pa chung te zinga te ber kan si a atia tin lalpa chuan anhena inhena ka omzel donalom ti chuan midian ho chu pakhat ang main inhne vek mayang atia tin ani chuan anhena imitlung kaloni chuan nangma nge in mi biani ti chinchiana engemo mi entir ta che I ma hlan tur thilpe kavala ka inhena kalo kalle ma lo chuan heta tai khongai takin local bo ho suang che atia tinani chuan I local le ma lo chu kalo om renga nge atia tin Gideon chu aluta a kel no le changphut e fa khat doidim tel lo abwa seya asa chu fonga ada a atui chu bela ada a tin se so thing hnoya anhena chuan ron kinga aron hlana tin pathiam wantir ko chuan anhena sale changdoi dim tel lo kha la langin henglung chunga hian da la atui khabun chuak ro atia chutiang chuan a hanti a chuti chuan lalpa wantir ko chuan atiang ken mor chuan sale changdoi dim tel lo chu a han khoya tin lunga chang chuan mei alo chuaka sale changdoi dim tel lo chu akang ral ta feka tin lalpa wantir ko chu a mu theilawa akalta a chuti chuan Gideon chuan lalpa wantir ko ani ti ashata a tin Gideonan ekhai o lalpa pathian lalpa wantir ko chu amai chan nge ya ka mu tak chule atia tin lalpan anena thamuang takin omla lausu ithilawang atia chuti chuan Gideonan chuta chuan lalpa tan mai cha masiama Jehovah Salom avoa tun thlengin abi ezrit mi te khwa ofra a alo om rengani tin heti hi ani a chu zan ve ka chuan lalpan anena ipa bompa panina kumsari mi chu lalangin ipa nei ba ala mai cham hi ti chimla abula aseri hi kidro tin he kul chunga hian kong zong nei te in lalpai pathian tan mai cham siam langin bompa pahni chu lala aseri iki tur thing mangin halral thil hlan ro atia chuti chuan Gideon a chuan a chia hlo te zinga mi som a shwaya lalpan an hena asoi ang chuan atita a tin heti hi ani a apa chung te le khopuye mi te chu a hlawa wangin chuna atingam lawa zana ati ani
tin khopuyami te chu zing taka an han tho chuan ngai te baala mai cham chu ti chimin alo oma abula aseri chu ki thukin alo oma mai cham siam chunga bom pa pahni na hlan chu alo om tamaya he hi tu ti nge moni chu le ti in anin behloma tin an han in so an han in davel nu chuan jowa sa fa pa gi di ona ti alo ni renga lo mole an ti ta a ti chuan khopuyami te chuan jowa sa hne na if a pa chu han shwai chuak ro athingei turani baala mai cham ati chima wangle abula aseri ki awangin an ti a tin jowa sa chuan ama ron king tu zong song ten he na chuan baala chu in chandon ani mo ama chu in humdon ani mo tu po ama chana piang chu zinga lala hian ti hlum turani pathiana ni chon amai cham ti chima wangin in chan chopang miang ati a chuti chuan amai cham ti chima wangin baalan ama king ro se ti in chumini chuan jeru baala avwa ta a ti chuan midian ho zong song tele amalek ho tele khochak fa te chu an pung khom chiama luyan kana jesril rama aninkola nima selalal pa tharau chu gideon chunga alo thlenga tin to torot han hama abs ri thaw chuan an pan khom te chiama tin manase ho zong song singa mi te atlantira chu ho po chuan an pan khom te chiama asir ho hna te zebulun ho hna te naftali ho hna te po mi te atlantira an ni po chuan an han fin ve ta a tin gideon an pathian hna isoi anga kema kota Israel te ichandam don chuan ngai te shrizola beram mul ka da anga beram mula chu chuan dai alo oma leizong song chu alo ro vek chuan isoi angin kema kutin Israel te ichandam don ani ti ka shia ang atia chutiang chu alo ni nge ya atuk zing taka a han thoa beram mul chu a han me sor chuan beram mula mi chu dai ber bu khat set a han sor chuak ta mai si a tin gideon an pathian hena kachunga thinrim suang che voi khat chau ka han sei le te ang khongai tekin voi khat tal beram mulin mi fia tir le te ang che tunchuma chuan beram mul chau chu lo hul sela lechung zong zonga dai lo om le thung ro se atia tin chu tiang chuan pathianin chu misan chuan ron ti a beram mul chau chu alo hula lechung zong zonga chuan dai alo om ta thunga RORELTUTE bung sari gideon an midian ho ane chuti chuan jeru baala chumi chu gideon ani le anhena mi pui om zong song te chu zing taka an thawa harot luibula aninkula tin midian ho te kul chu an omna mar lampang more tlang bul ruama ani tin lalpan gideon anhena inhena omte kha midian ho te an kutaka pek nan zong an tamlu tuke chuti lo zong Israel ho ten ke mani kutnge in chandam kan ni lom ti in mi wan khum da ange chu wangin ngai te mi pui ho te beng shiata tu po hlaule khur piang chu kir le sela gilit tlanga ta hi hole ro se ti in puang ro atia ti chuan mi puite chu sing ni le sang ni an kir le a tin sing khat an la oma tin lalpan gideon an hena mi te kha an la tamlu tuk fo mai luya shwai thala chuta chuan ke man ka thlar sakang che heti hi ani anga he mi hi chu in hena kalve ro se ka ti apyang chu in hena kal sela tin he mi hi chu in hena kalve su se ka ti apyang chu kal su se atia chuti chuan mi puite chu luya chuan a shwai tha a tin lalpan gideon hena ui anga tui an le ali alia ka piang te chu ashangin da zelangin chutiam bokin kuna chingchia tui do ta piang te po atia tin an kut pha ami ali aliak te chu mi zathum an ni a midang zong zong chu kuna chingchia tui dol fek an ni ti chuan lalpan gideon hena mi zathum ali alia ka te khamangin ka chandam don chewa midian ho te hi ikuta ka pedon ani mi pui zong song te chu mani mun chawa hovek ro se atia chuti chuan mi pui te chuan ei tur te le an to ro te chu an kenga tin Israel mi zong song te chu an puan in lama a hotir ta feka mi zathum te ro chu a om tira midian ho kul chu an hnuai ruama chuan ani tin heti hi ani a chumi zana chuan lalpan an hena thola kula chuan zukchuk ro khai ikuta ka peto e amai ro chu zuchuk I hlau chuan I chia hlo pura nen hian kula chuan zukkal phot ula ti chuan an thusei isya anga chumi hnuwa zong ikut chu ti chakin a omanga kula chuan ikal ngam to ang atia chuti chuan a chia hlo pura nen chuan kula ralveng ho omna ton tir bera chuan an zukala tin median ho tele amalek ho tele khochak fa te ho zong zong chu roma chuan khaw ang mai in tam tak an lo om mur maya an sa ho se te chu chiar sen rual lo an tamlam chu tui fin riat kama chia vai vut zat set ani a tin gideon azuk thlen chuan ngai te mi pakhat hian a chiam pa chu amumang alo shila anena ngai te mumang ka lo ne ya tin ngai te barli chang hlomi median ho kula hian alo luma puanina hian alo lumluta aron ti chima atilet ling topa puanin chu a per ta thop maya atia tina chiam pa chuan a changa
chu Israel mi Joasa fapa Gideon angun na mani mai chu pathiani Midian hole sipai ho zong zong chu akuta ape ni chu atia tin chu ti chu ni a Gideon an chu mu mangle a omzia anin shilfia chu ashiatin pathian abeta a tin Israel hote kulama chuan kirle a thoro ukhai lelpan Midian sipai hote chu inkuta apeto e atia ti chuan mi zathum te chu pol thuma asiama an vai chuan to trot le belruak achunga mei cherda sa ape chewa tinani chuan an hena mi en ula kati angin ti ve zelang chau tin ngai tu kulton tirber ka thlenvele kati ang zelin ti ve ang chau kele ka hena omzong song ti hian to trot kan han ham vele kulvela omzong song te poin to trot in ham vek bokanga lelpa tan le Gideon tan ti chawang chau atia chuti chuan Gideon le anhena ommi za te chuan zan ven laita ralveng anin thlaklim chhon lai tekin kulton tir an zuk thlenga tin to trot chu an han hama an belken chu antike som veka tin apol thum chuan to trot chu an hama an bel chu antike a an veilamin me cher an kenga an dinglamin to trot ham tur an kenga tin lelpa le Gideon angun nam ti in an outdur tura tin kulvela chuan mitin chu mani din na mun chawa an ding veka ti chuan sipai ho zong zong chu an tan ta a tin an out chiama an tan chiat tir ta a tin to trot zathum chu an hama tin lelpan sipai ho zong zong te chu an ma ni khandayen a in be tir ta chiama ti chuan sipai ho te chu zirra lampang bet sita thleng tabat kianga abel mehola ramri thlengin an tlan chia a tin Israel ho chu Naftali changte Asera changte Manase zong song changte chuan an pungkhoma Midian ho chu an umta a tin Gideon an Ephraim tlangram zong songa chuan Midian ho hi ron beiro bet bara thlengin luite chu lolak khalang chu Jordan luinen ti in mi te atan vel tira chuti chuan Ephraim ho zong song chu an pungkhoma bet bara thlengin luite chu Jordan luinen an lolak khal veka tin Midian lalpahni Oreba le Ziba an mana Oreba chu orep lungpuya an thata Ziba chu zip grep sor khura an thata Midian ho chu an umta a Oreba le Ziba lu chu Jordan luirala Gideon hena an ron la a RORELTUTE bungriat Midian ho ti tlom tin Ephraim ho te chuan an hena engti zia hetianga min ti nge ini a Midian ho i beina chuan min somvelo an ti a an hauna sa hle maya tenani chuan an hena nangni ain enge kati uchuak bikle Abiezer ho grep lo ai hian Ephraim ho grep mai char hi anasa zok lavem ni pathiani Midian ho lal Oreba le Ziba chu inkuta aram peta ani a ti chuan nangni ai hian kin enge kaloti uchuak thei bik ni ati a chuti chuan chumi thu a han sei chuan achung an thin rim chu are ta a tin Gideon le anhena mi zathum om te chuan Jordan lui chu an zuk thlenga an kana chaw chung chungin an zela tin sukot khwami te hena chuan heng ka hnung zui tu te hi khongai takin changper pete ukhai an chaw to e maya Midian ho lal Zeba le Zalmuna ko mani e ati a tin sukot khwa million ho de chuan Zeba le Zalmuna chu ikuto om to angrenga chutia isipai ho te changkan han pek mai tur chu an ti a tin Gideon chuan ole lelpan Zeba le Zalmuna chu ka kutami pe khuna thaler hling le hnim hling nei te chuan in taksa chu ka chun thler dei duai mayang mole ati a tin chu ta chang chuan Penuela a han kala an hena chu tiang bok chuan a soile a tin Penuel khwami te chuan sukot khwami te chan ang bokin an lo chang ve a tin Penuel khwami te hena chuan remna thu ho na kalo kirle huna he kul hi karon ti chimang mole ti in a sei boka Zeba le Zalmuna chu ka kora an oma an sipai ho te khochak fa te sipai ho thi bang zong zong sing khatle sanga lai tenen khandai kengmi chiaw nuai khatle sing ni an thi si a tin Gideon chu noba le jokbe ha chaklama puane na cheng ho te konga a han chawa sipai ho te chu han beya sipai ho te chu ralmuang tekin an lo omsi a tin Zeba le Zalmuna chu an tlan cheta a tin ani chuan a uma ti chuan Midian ho lal pani Zeba le Zalmuna chu amana sipai ho zong song te chu ati buai ta nuaya tin Joasa fapa Gideon chu Heres chawa chengin indona ata chu akirle ta a tin sukot khotlangwal pakhat thi amana thu te azota ti chuan sukot khwa million ho te le upa te ming chu aziak sak feka somsari le pasari anni a tin sukot khwami te hena chuan hankala Zeba le Zalmuna hi ente ule hemi te hi lom Zeba le Zalmuna chu ikuto om to reng anga chu te imi chaw te changkan han pek mai tur chu
ti ami ti elve kha atia ti chuan chu mi kho pa te chu amana thaler hling le hnim hling nei te chuan sukot mi te chu azir tira tin penwel khokul chu ati chima kho ami te po chu athata ti chuan zeba le zalmuna hena chuan tabor tlanga in mi tha te kha mi engange anni atia tin anni chuan nangma angbok hi anni lalfa anna annei chho mai antia tin ani chuan ka unaw kanu fapa tinge anni asin lalpa chu anung nge ang hian anni chu lo zwa ta ni ula chu ka that lo tur chu atia tin afapa upa vegetarian hena chuan khaile nangin thatro atia nima sela tlangwal chuan akhan dai aphoi lo tlangwal mai alani awangin a hlawani ti chuan zebale zalmuna chuan nangma khalo thokla miron be ta che patling in be tur lom antia tin gideon chu athawa zebale zalmuna chu athatta a tin an sa ngo se ngonga ngong kol te chu ala a chu ti chuan Israel mi te chuan gideon hena nangin kan chunga rorel to angche nang le ifapa fapa te chen pu in nangin median hotel ka hian min chandam da sia antia tin gideon an hena ke zongin in chunga hian ro ka rel lawanga ka fapa la in chunga ro a rel hek lawang lelpan in chunga ro a rel zo kang atia tin gideon an hena thil pakhat ero chu dil chau ka tu ani mitinin in ralak bing be chu mi pet ta cheu chu atia ismail ho anni awangin rang ka chak bing be an nei ani tin anni chuan kan pe molang che antia chuti chuan puanan pha mitinin an ralak bing be chu an the chuak ta chewa tin chu rang ka chak bing be adil te chu ari lam rang ka chak sekil sang khatle zasari ani ngong kolte bing be te midian lalte puan sen duk tiam lavin an sa ho se te khaidiat or po tel lavin tin gideon an chung chuan effort asiama a omna ofra khwa a ada a chuta chuan chumi laka chuan Israel ho zong chu an lo ui re zo ta a ti chuan gideon le achung te tan po thang alo ni tamaya chu ti chuan midian ho chu Israel tha te ma a chuan ti tlomin an lo om ta a ti chuan an chi chang talawa tin gideon dam chung chuan ram chu kum somli chung ral muangin a oma gideon the thu tin joa sa fapa jeruba ale chu a in lama a om ta a tin gideon chuan ama shin nge fapa somsari aneya nupui tam tak nei ani sia tin sekem khwa a mein fapa a shin sakboka a minga abimeleka asa joa sa fapa gideon chu tarku na damin athia ti chuan abi ezritmi ofra khwa apa joa sa thana an phumta a tin heti heni a gideon thi vele chuan Israel tha te chu an lo hnung to le ta a baal te laka an uire a baal perit chu an pathiana an lo siam ta a tin Israel tha te chuan an vela mel ma te zong lakata chan chuak tu lalpa an pathian chu an shetalawa jerubaal gideon chu Israel ho te chunga thei to pa chat chwa chin tu chung te chunga po chuan chat an chwa ve te heklo lalpa na thu thiang lim kan zata mal min som sak cheu sela voin in zawai tan mal somna ni lo ni cheu ro se